Hello everyone, welcome back to another video. Miya phuru ang kaisa mo Digitech ni kaisa order khaimani, wireless microphone. Omtrok simo rok ma. Kaithama uta, kaitham bolte mane kaini transmitter mo microphone hinkhe amo hi aro amo kaisa phone o bedokjak ta. Amo hinkhe amo ta receiver phuta. Actually ang amo vlogging ni bangwi to naiya, but amo phone bai use khaini rang khe chwng tabuk o Chakmagal bazar thanglaigra ta amo na tini first day, oh, tini second day sing khana Durga Puja. Hinkhe o chwng film khainai ya de ba, chwng bo film khai hinkhe o camera ni bangwi namani ta haphano phone o bo use khaima bo hinkhe ba do phone o khaigra hwn nalaimani tabuk hinkhe tini norok ta khorang to clear wng tongna. Okay, let's go, baby. Huh? Make a video. Asuk to gira. Me, ni pass to ya. Ani. Haise. Hello guys, ang nono tini kaisa popular platform, bo Indian ni popular platform taboni mung ang kaisa sai khna rwnai. Nirok wngya kho swkang ani oro description tei comment o pin rwjak tongo, aro jaga thangwi check bo khai nai. Nirok bono open khailai hai kheno omtai khe kaisa interface nuknai. First step wngkha norok registration tei login khaiyani. Mane jodi norok kwtal, omo or jaga no kwtal hinkhe norok omo registration swkang ma khainai ta. Hinkhe jodi norok agini ching bono thwngjak rok hinkhe to norok agini ching khaijak hinkhe to hai login khaikhe paio. Kwtal rok hinkhe noni Google ID rok bai bro ta khe ma khainai ta. Hinkhe norok first o norok wngya hwnphano 300 norok ma danai je swkang. Ar jaga norok singma hinkhe kwbangma option nuknai like Paytm, PhonePe, amthai UPI, bank account, bwthai rok norok kwbangma option nuknai te yang twi norok damo ta. Norok thwngmung chwng hinkhe ar jaga Wala Pay bwthai rok bo tong tei ta. Omo wngkha belai popular no ar jaga kwbangma no rang rok ajei mano. Tei ar jaga kwbangma no thwngjaknai tongo norok jepha kaisa no choose khaigwi norok thwngma ta ar jaga thangwi. Nini oro nwng rwngya hinkhe norok oro demo rok, real rok nwng kwbangma khaima ta nwng rwngya hinkhe jodi aro jaga norok demo rok naima bo. Norok aro jaga thwngnai hinkhe aro jaga singwi click khaigwi aro jaga nini phainai ta interface phainai. Omo wngkha mane omoni best thing wngkha aro jaga o kunu fraud rok kwrwi bo si. Hinkhe wngnai hinkhe norok aro jaga o 50 ni khaima bo ta mane skate rok jekunu jaga rwma norok like dragon, tiger bwthai rok bo tongtwi bo ta. Fraud ya hinkhe aro jaga noni luck depend khai noni kwpal. Hinkhe tei bisi dwgyagwi norok description tei comment rogo link rwjak tongo, thangwi norok register khaidi, thwngdi, jiti lai. Kare, kare. Seba. Tano indo ru kai tamo nu nu ya tamo. Aro Durga Puja ino sam. Ole, oro bo tongo. Oro medical hall kama tong le. Lama hayang mani oro biri sob. Akshay Kumar se swnai kwlang khe ba. Akshay Kumar. Bo se swnai kwlango. एक रूट पर हर साल बार बार, बार बार, बार बार बना के। O lama kaisa bai se borok thwiya sak thang bo contractor rok. Contractor Sachin Kiskule. Tana. Chini borok bo tong mix ko age ba oro yang bo bazar kwrwi tabuk chwng khai bang jaga ba tak khe. Yang pe tamo bazar man tugya kho. Age ba yang man ko chwng. Durga Puja dress rok oro Chakmagat phai sima phai phai tigerok te. Chwrai phuru ta. O amatro bai pa pai rwjak phuru rogo ta. Prithibir jonom make. No, bono rwchapmung tak jepho khna do. Thung jaga no. Kumar Sanu rwchapmani. পৃথিবীর জন্য তোমাকে। Ayang thang bisingo. Durga Puja dress tao dam. Ai siri siri Durga Puja berai lai ang chwng le. Tei berai gwnang ya horogo. Chwng horogo tei berai gwnang ya na. Borok bangkho yang bo. बदनाम है मेरा। Amde ayang bwskango Champlai, da Champlai. Teliamura Chakmaga Champlai ta. Aro parking khai lai sini. Tini satung tung ya bla. Nokho de. Tot. Pung saro hai me khe ano. Tama sak mung sak. Aro khe joto tongo. Mix ta chini borok bo tongo, wanjwi bo tongo. Are chicken nana khe chicken. Oro khe yang teksa kwlai hai khe mango mui rok ta. Yang teksa laima hai wngkhe mangso rok. Seba call khai bro. अबे कौन है बे? Amas call khai ble? Amas call khai ble? Miss. Bwswk nang naisa de. Half. Aje rw de, aje, aje. Ei, bono rw sidi. 150 টাকা মিলেছিল, 700। Rw di, 150 taka. Chakumra kwtal bai chawani. Chakumra bai ang hinwi pung te phu. Oh, hwnkhe gothok mani baba saja hai khe. Chakumra bai ang hinwi kok kok hinwi pung te phu. Aswk gothok ta. पैसा निकाल मैडम। Tat bwrwi chikon narwk di. Narwk di ma khnaya da. 150. O bag tikla sito bag bwsano.